Good noon guys, nasan ning akong pang-andam diri guys nga mga utanon guys. Sama sa dabong nga kawayan. O gabi palaw guys nga pininitan guys. Naapoy lubi guys para panggata ni guys. Kagurunon pa na guys. Kinahanglan nga mga on kita ni guys ning dabong nga kawayan kay puno ni sa fiber guys. Muna mo silhig sa diha sa atong sulod sa atong tinai. Mulimpyo ni guys sa mga hugaw nga nakabara sa atong tinai. Kani pong gabi palaw guys, puno po ni sa carbohydrates. Ako ning lutuon guys, among sudanon mo ni among gulayon. Salamat guys sa pagtanaw, pag-like sa akong video.